Frangangurinn er samkvæmt áætlunum, við erum að byggja sjúkrahóteli og það er á áætlun sem þýðir það að gatan, nýja gatan frá Barónstíg inn að nýju kringlunni eða gömlu kringlunni, má segja, verður opnuð núna síðsumars og síðan væntanlega að opna sjúkrahóteli sjálft á vormánuðum 2017. Það sem vorum hins vegar að gera í dag var að fara yfir uppfærslu á fórunni á meðferðarkjarnanum og það er ennþá tíma áallun, þannig að því verður skila 2018 og þá voru hægt að byrja framkvæmdir þar sem að vonandi ljúka 2023. Önnur verk eru þá rannsóknarhúsið og bílastæðahúsið og það er í yfirferð í samvinnu við Landspítalann og við erum vonað því að vera tilbúið með útboðsgögn vegna fullaðar hönnunar á því á haustmánuðum og vonandi að í vetra byrjun næsta árs og þá er gefin heimild fyrir því að bjóða út þá hönnun. Já, við erum auðvitað bara komin vel inn í hönnunina. Við erum núna, höfum verið að vinna í því að svona þessum svona skipulagi hæðana, við erum líka verkfræði hönnunin er komin mjög vel á stað og her manns að vinna í því að útfæra þar öll þau flóknu kerfi sem þarf til að styðja við þessa starfsemi. Þetta er feikilega stórt verkefni. Þessi hluti er 60.000 fermetrar að stærð, mjög flókið hús. Þetta er mörg mismunandi hús í einu húsi. Þannig að það er mjög mikilvægt að fá tækifæri til þess að fara svona grúndið í gegnum þetta með fólkinu sem á að mynda kjarnan í starfseminni í framtíðinni. Við erum með svokallað 3P vinnustofur. Við höfum haft 6 vikulanga vinnustofur með helstu haghöfum á hverri hæð meðferðarkjarnans. Og það hefur skilað mjög góðum upplýsingum og mikilvægum til hönnuðana og arkitekta. Nú síðan erum við náttúrulega með samráðsvettvang á milli Landspítalans og bygginga aðlana, sem er Korpus og Nýs Landspítala. Tengingar, flæði, umferðarásar, við höfum bætt mjög mikið í þeim efnum til að svona, tryggja allt flæði í húsinu verði sem skilvirkast, þannig að skipulega hæðan hefur breyst talsvert mikið. Við báðum með meiri sveigjanleika og svona kannski ekki svona rosalega langa ganga og mér finnst hún bara virkilega að svara að okkar kalli eða kalli úr 3P vinnustofan. Við munum breyta mikið nálgun og það verður svona þáttaka sjúklinga verður miklu meiri og meira sjúklinga miðuð þessi nýja bygging. Það er fæst mjög vöxt og það er bara komin alveg ný segja grein, hönnunagrein sem er sem við getum kallað bara græðandi lýsing sem miðar að því að reyna að flýta bataferlinu annars vegar og hins vegar að skapa umhverfi sem að er aðlæðandi allt árið í kring fyrir þá sem vinn í húsum. Og svo sem við höfum er mest í sambandi við hann er að hanna lýsingu fyrir NASA og það er að segja fyrir geimfara út í geimnum, hvernig getur stýrt svefni þeirra út í geimnum og hann er búin að gera þetta í mörg ára og við erum gaman að fylgjast með því. Þetta íslenska tæknifólk er að standa sig vel og leið er að leita eftir lausnum, sambærilegum lausnum á Norðurlöndunum og í Evrópu og draga það hinga heim og vinna með því fólki. Og þar að leiðandi hef ég trú að því að fáum mjög góða byggingu í þessum nýja meðferðarkjarna eins og önnur hús sem að verða á Landspítala torfunni. Það sem að framundan er að fara í svona fullnaðar hönnun, það sem að menn fara að skoða einstök rými, það er verkefni svona næstu 2 ára að klára þá hönnun og með útboðsgögnum. Með þessu nýju byggingu verða straumhvörf í öryggi á íslensku sjúkrahúsum.